Šta je Kosovo onome ko tu živi, stvara i nalazi inspiraciju za svoje stvaranje? Gost podcasta Alternativne Šta je meni Kosovo je Nenad Todorović, pozorišni reditelj. Dobar dan i hvala na izdvojenom vremenu za Alternativnu. Hvala vam što ste me zvali. Eto, ja sam tako rekla. Šta biste vi rekli? Ko je Nenad Todorović? Nenad Todorović je višeslojna ličnost, ali vrlo, što bi se reklo, uprošćeno, fin čovjek. Prijatan, ljubazan i razdragan tip. Mislite da bi se svi sa tim složili? Imalo je sve stariji otprilike. Naravno da ne bi, ali pošto se ja slažem s tim, onda je na meni. Pošto sada imate priliku da niko ne može da vam oponira, onda to možete da kažete. Pa dobro, sad baš ne mogu pred kamera budem duhovit kao inače, jer ovo zahteva malo korektnosti. Ja sam napomenula da govorimo o tome da vi stvarate, prepoznatljivi ste i na Kosovu i šire po svojim pozorišnim predstavama. Da li je ova situacija u kojoj vi stvarate inspiracija zapravo za vaše, s obzirom na to da ste radili više nekih predstava sa temom Kosova? Pa kad se pogleda neka moja biografija od kad sam se ja vratio na Kosovo negde 2005. godine u zimu, sijaset predstava vuče ka tome, naravno. Zato što kad sam se vratio ovdje, oslobodio sam se toga da budem reditelj koji govori uopšte o stvarima koje ga se nekad tiču, nekad manje, nekad više. I kada sam dobio, pošto sam bio direktor, imao sam potpunu slobodu da budem sam sebi umetnički rukovodilac. Oslobodio sam ruku, što bi se reklo. I sigurno ima 7-8 predstava, ali čak i one koje ne radim na Kosovu, na primjer u Kruševcu ili u Leskovcu, Nišu, tamo gde je ustaljeno već par desetina godina režiram ponekad. Dakle, čak i tu postoje tragovi nekakvoga tih paradoksa, tih kontradiktornosti, tog zajedničkog, tragičkog i farsičnog koje idu jedno uz drugu obavezno. A Kosovo je kao da je rođeno za te demetaforizacije, pa smo često govorili Kosovo je grdno glibilište, na primjer. Taj sudar između tragetskog, farsičkog, komičkog, koji je meni imanentan, jer sam na svu sreću ili nažalost živeo u Prištini najveći deo svoga detinjstva i mladosti. I tu se naučio da imamo mermer i blato jedno na drugom, jedno pored drugog. I ta sučeljavanja, ti oksimoroni, kontinuirani oksimoroni u kojima se mržnja gomila, što kažu, u potocima ide, kao vino uskadarili u 19. veku, otprilike. I te kontradiktornosti koje su me, kako da kažem, stasale. Mislim da me je čak i na tu umetnost poterao i moj deda, pošto ne dolazim iz umetničke porodice, nego iz porodice građevinaca, arhitekata. Da li vas je to odredilo? Šta ćete studirati? Mislim da me deda odredio. Deda, čiju kuću sad obnavljam u Sredskoj, odnosno već živim u njoj par godina, leti najviše. On je golotočanin i logoraš u italijanskom i nemačkom logoru. I kad je bio u Osnabriku, u tom oficirskom logoru, tamo je logorovao sa Otom Bihaljom Merinom i Pavlom Vasićem, čuvenim srpskim umetnicima. Učili su ga da slika. I on je napravio jedan autoportret u 1943. u logoru nemačkom. I taj sudar između te vrhunske tragedije koja je zadesila čitav svet, najpre mi evropocentrični ljudi bi rekli svet kad udari u Evropu, taj sudar između logora i te modiljanijevske strukture izduženih likova šarenog kolorita je već u mojoj mladosti me odredio kao čoveka koji opet živi u tim suprotnostima Kosova i ništa drugo kažem nego niz talasa mržnje, a kad nema mržnje, onda živimo u suprotnostima, bilo socijalnim, bilo arhitektonskim, kakvim god. I to čini tu neku, da je nazovem estetikom kojom se ja bavim već dugo, u stvari više to neka vrsta, da kažem, filozofske, političke, ako hoćete, sociološke, ideološke strukture pozorišta. Taj izraz mi je stvorilo u stvari okruženja, ne umetnički relevantna dela na kojima sam se učio. Rekli ste u jednom trenutku mermer i blato, spomenuši svoje odrastanje u Prištini, pa ajde da i to pojasnimo. Rođeni ste gde, odrasli gde? Ja sam rođen u Mitrovici. Do 80. godine su moji, pošto su radili u Trepči, prešli u termoelektranu Kosovo B da rade. Ćale kao građevinac i on je vodio izgradnju onoga velikog, kako se zove onaj, nije bunar, nego dimnjak, onaj ogroman Kosovo B. Da, on je to vodio te radove. I prešao u Prištinu 80. godine. I tu stasavao uz ekipu nekih normalnih, mladih, urbanih ljudi sa kojima i dan danas imam puno zajedničkog i imamo gomilu kontakata. Oni su razvijani po celom svetu, od Melbournea do San Diega, tako da
Pa sve preko, naravno, Beograda čuvenog, koji je stecište naših narodnih masa koje klize ka njemu sve više i brže. I kada kažete taj deo mermer i blato, šta to znači? U tom delu to je, govorimo o 80. godinama kada vi tu smo još bili premali, ali već počinju 90. Tu počinje onaj haos, gazimestanizacija Srbije. Počinje taman kada mi stasavamo. Taman kada su došli neki mladi rokeri da kreću po srednjim školama, po fakultetima, tad počinje u stvari katastrofa po sve nas zajedno ovde. Ali šta hoću da kažem kada kažem mermer i blato? Vidite, ima jedna zanimljiva stvar vezana za naše mentalitete. Kad sam skoro bio nešto kod drugara u zapadnoj Nemačkoj, pošto je relativno često... Kad kažete naše mentalitete, mislite na... Sve naše mentalitete. Mislite balkanski? Balkanski, taj post-osmanski mentalitet, taj tako da ga nazovem. Jer već od Dunava gore nema te vrste kontrole nad življenjem. Oni tamo, na primjer, u Nemačkoj prvo naprave spoljašnju fasadu u dogovoru sa mesnom zajednicom. O selu pričam. A tek onda rade radove unutra. A vi znate da je Kosovo, uključujući i Sandžak, to je najveća teritorija Evrope bez fasada. Dakle, taj život koji mi živimo, a unutra svila, kadifa, mermer i zlato, naše domaćice, sve ove naše domaćice, multietnički gledano, sve su perfektne čistunice. Međutim, nemamo ni fasadu. Dakle, mi gledamo na spoljašnji prostor kao neprijateljski prostor. Tiho se govori na ulici dok se čeka autobus. Ne mislim strah od Srba, od Albanaca i tako dalje, nego mislim svuda. I u Beogradu čak možda sretnete te situacije. Dakle, imamo spoljašnji prostor koji tretiramo kao neprijateljski. Za razliku od Engleza u Londonu koji dan danas imaju jednu česmu za hladnu, a jednu česmu za vruću vodu. Dakle, njih prostor unutar toga ne zanima previše koliko je spoljašnji prostor kolektivne odgovornosti važan. Spoljašnji prostor kao neprijateljski prostor, zapušten prostor potpuno, gde se valjamo u blatu i nečistoći, dok je po kućama savršeno čisto, sterilno i može se jede se poda, što bi rekli. To su ti oksimoroni o kojima pričam. Taj kontracivilizacijski, da kažem, udes svih nas zajedno, onda je tu u takvom svetu gde je spolja neprijatelj, onda je lako da se dovede do mržnje. I naravno, osnovna stvar, ne obrazovanje, to je ključno uvek. I to kada prenesemo na taj period koji ste vi nazvali gazimestanizacija, gde se vi u tom trenutku nalazite, 90. godina, i kako izgleda ta komunikacija? Dakle, vi se tada nalazite u Prištini, je li tako? Ja se nalazim u Prištini, da. I ja sam studirao prvo jugoknjiževnost u Prištini od 93. do 95. 94. Od 92. do 94. Onda sam fotografiju u Beogradu nešto godinu dana, pa sam odustao i upisao kada je Branko Pleša, sam video da preuzima klasu, zaleteo se naravno jer sam ga obožavao kao klinac i bio je on legendarni intelektualac jugoslovenskog bardčina, kako kažu, ali ne samo kao veliki glumac, nego bio intelektualac sa nekoliko knjiga koje su veoma relevantne, čak ako hoćete u široj nekoj teatrološkoj sferi, mislim na geografiju, i onda sam 95. otišao za Beograd na 4-5 godina, koliko je to trajalo studiranje. Ali pošto sam bio stipendista grada Prištine, to je bilo fenomenalno, onda je predsjednik opštine rekao, onaj vagabund će da mi završi fakultet i da ostane u Beogradu. Ne, nego će stipendiju da vraća odmah dok studira, ima da režira. I onda sam ja režirao u Dodoni, pozorištu koje su osnovali Faruk Begoli i ta ekipa, odnosno tadašnja paralelna akademija. I tamo sam se upoznao sa tim mladim albanskim glumcima kao što su Avdorim Demi, on bio veliki drug. I on je bio nešto kao mladi Bata Stojković. To se žario i palio scenama po Kosovu. Onda sećam se, jednom je došao i rekao, Nenade, slušaj, dobio sam honorar. Sad sam radio jedan separatistički film. Vodim te da pijemo. Dakle, da smo se mi na konto tih tragičnih događaja koji su već počeli da zagoravaju. Kako uspeva da se održi taj duh kada prosto je trenutak u kojem se svrstavate na ovu ili na onu stranu? Uz, naravno, da izuzmemo tu romantizaciju da su srpsko-albanski odnosi bili sada pre toga idealni, nisu, ali opet s druge strane ta komunikacija... Mi smo živjeli u nekoj vrsti, ja da kažem, poludiktature i naš kazan ludila je bio pritiskivan sve vreme i naravno eksplodirao kao lonac, kao što je eksplodirala čitava bivša Jugoslavija. Ali, kako da vam kažem, nacionalizam je odluka, nacija je odluka. To ne postoji u biološko-genetskom strukturi materijala, nego postoji u nekoj odluci da vi pripadate nekoj zajednici.
Ali pripadanje jednoj zajednici ne znači da ste van svih drugih zajednica. U pozorištu radite, biti ne znači nacionalista. isključivost prema drugome. Ma daleko bilo, zato što kad se pogledate sada, radili su genetske analize i vi vidite da je Srbi, Hrvati, Bosanci, Bošnjaci, Srbi i Hrvati, kako Kovalja se zove, su 96% identični, znači po tom genomu. Tako da to je besmisleno govoriti o tome. To je odluka direktna. Vi možda birate šta ste. I kulturološki se kao odvajate i to je sve. Međutim, ono što se tu desilo jeste da vi kao pozorišni čovjek nemate šta da tražite u pozorištu kad ste nacionalista. To možda vidite po sijasetu ovih sada, na primjer, velikih nacionalnih glumaca, ne nacionalnih, nego nacionalistički opredeljenih glumaca, možete da vidite da su to uglavnom slabašni talenti i da su to ljudi koji traže kao u Rousseau, kada Jacques nema identitet, nego sve vreme govori da mrzi Engleze i da zbog toga svi se boje da pomenu čaj, a pije im se. Tako da traganje za identitetom kroz to je automatska devastacija u stvari svih vaših drugih osobina. Znate, to je insistiranje na jednoj odluci je konačan krah svih vaših drugih osobina koje nemate pa se na nju bacate. To je jednostavno, to je lako. I kako izgleda ta komunikacija, dakle u tom trenutku kada vi kažete kao student već su tražili da režirate, da li ste imali recimo iskustva da se traži od vas da nešto režirate u tom političkom kontekstu na određeni način? Pa ja sam od malena pokazivao elemente neposlušnosti prema roditeljima koji su želeli mi sve najbolje. A nekmoli prema bitangama koje su želele da zloupotrebe jedno svetilište, jeli? Isto kao što monasi u svojoj svetinji ne daju da se ponašate nepristojno prema njoj, tako ni ja nisam dozvoljavao. Mislim da ja nisam redak slučaj. Ja nisam redak slučaj, ne znam za Kosovo, ali kažem u Srbiji samoj vidite kako postoji jedna želja da se prosto kaže ne može. Znači kada nastupate tako, onda vas ne zovu ni u stranke i vi ste mirni u startu. Posvađate se jednom i onda kažu ovaj mali je bezobrazan, pusti ga. Skloni se od njega. I više ne vrše pritisak, je li tako? Ne. A da li vas sklanjaju po strani, da li vas diskredituju, da li vas šta? Možete li da se setite nekog? Pa i još nisam spreman za memoare. Tamo ću napisati sigurno sve to i bit će brutalno. Ali za sada bih, pošto bih još da režiram, neću do kraja, bit ću malo diplomatičan. Ali hoću da kažem, postoji jedan problem kod i Srba i Albanaca i svih naših malih primitivnih narodčića koji brkaju nacionalni rad sa kulturom. I to je opasan problem. Znate, to je, kako da kažem, diktaturizacija mišljenja. Ne možete vi, ako nema mesta sa slobodu u pozorištu, pa gde će da ga bude? Policija nema svakako, ni u najmerodavnijim demokratijama. Pozorište ne sme da se meša niko sa strane, osim nas sektaša koji stvaramo priču koja nisu odgovori na naša pitanja, nego su pitanja koja postavljamo sebi i vama koji empatišete sa nama pitaocima. Kada se ta kula od karata, ali zaista od karata, jer to je vrlo tanano, suptilno, da tako kažem, baršunasto je, kada u to uđete kao u slonovsku radnju, vi ste razorili čitavu strukturu razloga postojanja jednog društva. Cenzura u pozorištu, koje sam ja, imao sam pokušaj i kao direktor da mi se mešaju, pa oni brutalno sam uglavnom pokušavao da odgovorim, baš zato što hoću da kažem do ovde može, odavde ne može. Tako da imali smo kompromise u nekom drugom smislu, a kompromise u repertoaru to nisam nikada dozvoljavao. I kad i ja režiram čak i od kad nisam direktor i pre nego što sam postao, bilo je isključivo da radim samo komade za koje smatram da ću imati punu slobodu da do kraja realizujem te ideje. A one su uglavnom problematične. Kad god je reč o Kosovu, opet kažem, tu imamo taj karneval mržnje i on uglavnom treba da bude, ja znam, žrtve rata, to je zastrašujuće. Tome stvarno ne treba, ja ne bih ni govorio o žrtvama rata, ja bih prosto samo bio na kolenima prema njima. Sa koje god strane da dolaze, ja bih se uvijek svih izvinjavao tim ljudima koji su stradali. Ali umetnost ne može da bude dokument. Ona mora da bude sublimacija stvarnosti, preokret u jednu drugu realnost i, kako da kažem, katarzično. Da bude katarzično. Čak i kad je Antigonina sudbina u pitanju, ona mora da uđe u savremenost, odnosno da se farsizuje. Jer pokazati rat idiotskim
je moj prvi životni zadatak, a ne tragičnim. Jer on sam po sebi, mi to podrazumevamo. Kao što imamo komediju, a znamo da je čovjek sam po sebi tragičan jer je konačno biće. On završava svoje nesrećne postojanje jednom, ali ne možemo samo u tragediju. Dakle, moramo se smejati budalama da bi se one ismejale do kraja. I ko je najčešće, odakle su najčešće dolazile reakcije na ono što vi radite? Znamo da dakle, iz Kancelarije za Kosovo. Iz Kancelarije za Kosovo. Znači, ljudi me ne podnose. A dobro, ja sam preterivao, ja sam ih zvao Đurić i Uveoci, na primjer, po Jovanu Jovanoviću Zmaju. Tako da nismo im nikad imali dobru saradnju, jer prosto oni su hteli da preuzmu to pozorište pod svoje, a nisu ga finansirali, nego Ministarstvo kulture. To je prvi nonsens, ali njih to ne zanima, znate. Jer imamo jedan problem s Kosovom. On je zasnovan na brutalnoj laži. A šta je brutalna laž? Brutalna laž je, ovako imate, istraživanje vezano za umetnička dela koje ja svakodnevno vršim, jer me zanima ko što to radi o Kosovu. Imate tu takozvanu Bečkovićevsku provincijenciju, da je tako nazovem, u kojoj samo što se vitezovi srpski nisu ko zombi ustali zemlje i sjurili se na Gazimestan da pobiju nevernike. Dakle, to je taj jedan deo brutalno idiotske književnosti koja već godinama traje. Ja je razumem u romantizmu. Kad je bilo u romantizmu je naravno bilo neophodno da bi se narod digao tako protiv Turaka, oslobodio sebe. Bajronovski rečeno. I s druge strane imamo apsolutno nezainteresovanost onih koji su stvarno ozbiljni intelektualci Srbi ili Jugosloveni, kako god oni sebe predstavljali. I za njih Kosovo je jedna vrsta, skini mi to s vrata, tamo žive neki nosioci Miloševićevih gena. Znači, a koliko je velik taj prostor između? O kojem govorite, ako sam dobro razumela. On je potpuno šupalj i ima ga koliko hoćete. Ima ga koliko hoćete, ali to je, kažem opet, zato što vraćamo se na Kosovo kao temu vezanu za laž, jer Kosovo je najjeftinija srpska reč. Jeftinoća ide iz inflacije. Vrednost dinara u inflaciji je katastrofalna. Koliko god puta pomenemo Kosovo, toliko puta ono postaje jeftinije. Zato što su to kafanske priče za okolinu Beograda. A sa druge strane, za neke druge ljude Kosovo je toalet papir. Tako da, ja se nalazim svuda u tim pričama. Ja sam i galamđio o Kosovu i nekad je za mene toalet papir i zato što je Kosovo, mi živimo Kosovo i mi nemamo Kosovo kao temu. Mi imamo temu kako da preživimo. Kakvu temu da nađemo za pozorišnu predstavu? Kosovo je za nas ono što smo mi, jer mi smo to. Kako to da kažem? Glupavo zvuči, skinite u montaži, šta da kažem. Ali sad me zanima taj deo, dakle, da se vratimo u te 90. godine i taj period. Sa kim ste se vi, recimo, družili? Od Srba, od Albanaca? Pa oni kod da su znali da krenemo u rat svi zajedno, onda kada je stasala i kod Srba i kod Albanaca jedna generacija mladih ljudi koji su bili potpuno urbani, družili se. Znači, zna se, mi smo segregarno živjeli. Živjeli smo u, kako to voli da kaže, kako voli to Platon da kaže, u idiotizmima samostalni, pošto je idiotis, znači čovjek koji se ne zanima za nešto što je van njegovog stana, van njegove kuće, kao da su znali da stasava nova generacija. I može se desi, čak vidi ove budale će da se na kraju počnu druže i pomirit će se. Tu je nekako se desilo, ne kažem da je zato, ali bukvalno je tako. Mi smo imali čitavu tu jednu plejadu drugara Albanaca koji su studirali glumu, likovne umetnosti. Tako i dolazili su u takozvane srpske kafiće, a mi smo kod Gogija tada u Avalon, a onda smo mi posle toga išli u Mesnatu dole u Kičmu, da su bili albanski neki mladi intelektualci. Mislili smo da je ceo svet naš, da znamo od Dostojevskog do Šekspira sve na pamet. Naravno, bili smo deca i blesavi, ali smo puno razgovarali o umetnosti, a boga mi i o ratu smo razgovarali. I tu se brutalno nismo slagali, ali smo se super družili. I tako smo odrastali. I onda je naravno došlo ovo 97. pa 98. Tu smo se razdvojili i onda smo se mi pokupili. Meni je tadašnja žena bila trudna negde i onda smo zbrisali za Kraljevo pa za Beograd. I kako su izgledali ti razgovori? O umetnosti se verovatno isto nekad slažete, nekad ne slažete, ali koji su zapravo bili teži razgovori? Oni kada se ne slažete u umetnosti ili oni kada se ne slažete o politici? To me zanima. Pa, znate kako, o politici nema šta da se vređaš, zato što tu se zna, pozicije se znaju. Nažalost, tako je, sukobljeni smo. Ali meni je teže padalo ako mi kažu da mi predstave ne valja.
nego ako mi kažu da je Sloba genocidan. Prosto, to nema veze, to me ne zanima. To je svet u kome mi živimo zajedno, ali ako moja predstava se tebi ne sviđa, to već imamo problem. Tako da smo u stvari više izbjegavali da pričamo o tome šta nam valja jedni drugima nego politici. I ako bi došlo na ivici nekog sukoba, taj sukob je jači bio u... Da, intenzivniji je bio. Intenzivniji. Ja ne znam da li su oni meni ili ja njima, ja i danas se redovno čujem, na primjer sa Enverom Petrovcijem, s koga jako cenim, sa još nekoliko prijatelja glumaca iz Prizrena jednim i iz Prištine još dvojicom. I imamo dobre odnose i dan danas se raspravljamo o politici. I dan danas imamo Ali vam se čini da ste nešto naučili ili su koliko su ti razgovori u poređenju sa onim pre, recimo, 20 godina i ovi danas? Kad bi ih uporedili, da li ste razmišljali o tome? Verujte mi, ništa nismo naučili. I dalje pričamo na isti način, jer ako ste bili onakvi kakvi ste bili i danas ste takvi. Znate, ja ne mogu prosto da prećutim, jer ja, kako kažem, nisam bio u ratu. Nije bio moj burazir, nije bio moj čale. Dakle, nema nikoga koji smo u porodici, u familiji, široj učestvovali u tim strašnim događanjima, slava Bogu. I zato imam svako pravo da se ne izvinjavam nikome za ono što se sada, na primjer, događa Srbima. Dakle, taj apartheid koji je zamenio strane, za mene je zastrašujući kao da ništa nismo naučili. Dakle, ništa nismo naučili. 25 godina kasnije mi ništa nismo naučili. Baš upravo zbog toga sam htjela da vas pitam, jer vi u ovom trenutku ste jako glasni, ako tako to mogu da kažem, odnosno često i na društvenim mrežama se oglašavate o problemima koji se tiču Srba na Kosovu u ovom datom trenutku i da li se suočavate sa tim da neko kaže, evo ga, ovaj nacionalista, ili je uradio predstavu na ovu temu koja je ovo problematizovala i on je možda mislio ovo ili ono. Sa kakvim se u tom smislu komentarima? Kao prvo moram da kažem da mi je izrazito žao što Facebook nije postojao od 90. godina. Tada bi bio mnogo glamurozno gadniji prema našim ljudima koji su vršili odvratne stvari na Kosovu. I to mnogo pre rata. Ali što se toga tiče, ne znam, kako kaže stara poslovica, da se niste trudili svima da se dopadnete, mnogima bi se dopali. Za neke sam žestoki nacionalista. Rekao mi je moj drugar iz Prištine, kaže, ti si bi nacionalista. Kažem, čekaj, kako može 5% stanovništva da bude optužen neko od njih za nacionalizam? Koji nema dovoljno ljudskih prava. Nikada u životu nisam rekao ništa što mi se ne čini da je istina. Dakle, nijedan moj potez u životu, nijedna moja izjava nije bila nevezana, a da nisam to izričito iskreno mislio. Kada grešim, naravno da grešim, ali sigurno ne stojim iza onoga što sam pogrešio. Znači, sve to moje galame nisu političke, nisu ideološke, nego su pokušaj da se bude etičan. A mi smo u umetnosti naučili da je estetika nijodakle ne može da izvira osim iz etike. Etika je i koren, i stablo, i list, i grana estetike, na kojoj, da tako kažem, rađa plod estetike. I ta etika je ono što mora da se prati. Dakle, čak ne ni reč roditelja, ni dede na umoru, nego ono što je etičko kao, da kažem, baza ljudskog postojanja. Bez toga nema ničega. Šta će nam takvo Kosovo? Kada kažete ovo, bio bi još gori da je tada postojao Facebook 90-ih, da li to znači da ste vi bili u nekim situacijama, svedočili nekim događajima koji su vas povredili, na koje ste reagovali, da govorimo naravno o periodu pritiska na Albance od režima Slobodana Miloševića? Pa bio je to izraziti pritisak koji je kulminirao katastrofom u ljudskim životima. Znate, nema tog čoveka koji je ošamario ženu, a kamoli pobio toliki ljude. Dakle, ne postoji taj čovjek iza koga ja mogu da stanem. To nije moj narod, to nije moj Srbin, to nije niko. To je ološ, to je stoka, to nisu ljudi. I sad da ti nečovek bude bliži od glumca Albanca, ubica, koljač, kako kažem, animalni tip. O tome se radi. Tu prestaje svaka mogućnost za dalju komunikaciju. To nije moj narod prosto. Sad se tu vraćamo... Ili ja tom narodu ne pripadam, kako god hoće. Sad se tu vraćamo na onu, zapravo negde sa početka o toj isključivosti. Dakle, ukoliko pripadam nečemu, onda sam isključiv prema nečemu drugom. Zapravo, iz tog razloga pitam da, dakle, to što vi
govorite o trenutnom položaju Srba na Kosovu nije isključivost prema nečemu drugom. Znamo da ste skloni da često spomenete i neke vaše kolege koje pripadaju različitim narodima na prostoru bivše Jugoslavije pre svega, koje ste cenili kao umetnike, kao pisce, kao glumce, kao iz koje god da su branše u pitanju. Koji je ovo trenutak kojem sada svedočimo? Šta bi oni ovaj trenutak sada na Kosovu, ukoliko biste nešto, recimo, sad režirali, kako bi nazvali to? Šta bi to bilo i koje bi to bilo, koji žanr? Pa, ja sam uradio, kažem, nekoliko predstava, dobar broj predstava o samom Kosovu. Čini mi se da bih sada išao malo dalje i voleo Kada kažem, mislim 2025. godina, jun mesec u kojem snimamo ovaj razgovor. Da. Pa ne znam, evo sad poslednja predstava koju sam radio je Beketov čekajući kraj partije. To je, nekako mi se čini kao da sam napravio nešto testamentarno vezano za ono što hoću da kažem o Srbima na Kosovu. To je dvojica nesrećnih, izgubljenih ljudi koji čekaju, a znaju da se nikad neće pojaviti oni naši. Taj paradoks u kome Srbi žive 25 godina očekujući da naši samo što nisu je za mene fascinantan mentalitet geta. Unutar koga čekate smisao koji neće doći, jer jedino što možda uradite jeste da u smisao uzmete u svoje ruke. To je kao da čekate da vam neko pročita bajku, a imate pred sobom knjigu. Tako da, ja sam već uradio to što je vezano za Kosovo. Ne znam, volao bi da radim, na primjer, s Enverom Petrovcijem. Volao bi da radim nešto ozbiljno i volao bi da se bacim malo u veliku literaturu. To, na primjer, Fausta bi volao da radim. On je za mene značajan. I voleo bi da radim jednu predstavu koju sam počeo da pišem davno, pa sam lenj. Naravno, ona se zove Koliko kraka ima petokraka. To je komad o prelasku iz tranzicije, iz komunizma u ovo naše veselo, vedro kapitalističko društvo sa horovima bankara, jedan opšte široki mjuzikl. Mnogo sam počeo da volim mjuzikle da radim, zato što oni, kakvu god temu da stavite na dnevni red, oni će taj i cinički, ironijski otklon da svakoj tragediji daju, da tako kažem, jestivost, da se ne udavimo u gutanju. A kada kažete, dakle, čekaju, govoreći o tom, kako ste rekli, mentalitetu geta Srba na Kosovu, koji čekaju da dođu ovi naši, a u stvari da sami u svoje ruke uzmu sudbinu ili kako već to, šta to znači? Pa to znači da su Srbi iz Kosova za 25 godina čekaju prošlost da dođe, utirući sebi put u propast budućnosti. To je, mislim, što se toga tiče, cela priča. Čekajući prošlost, zanemaruju sopstvenu budućnost. To je klasičan primjer psihopatologije geta. Imamo taj socijalni, dajte mi malo. I ta naša privremenost, kolektivna privremenost ovde, jer vjerojatno ćemo brzo otići. To su one fasade o kojima ste govorili, jel? Tako je. Srbi žive u privremenosti. I otud tolika agresivnost u svojoj ovoj borbi. Jer vidite šta oni sad nama rade. Oni predaju deo po deo Kosova, sve više svađajući nas koji živimo ovde sa našim komšijama Albancima. Pa ste to ludilo. Umjesto da bude ako već predaješ, znači ti valjda nas miriš. Ne. Oni nam predaju Kosovo, znači tipična ljotićevska fora. Oni ti predaju ingerencije Kosovu, debelo nas svađajući, gurajući nas u rat sa komšijama Albancima. Pa to je stvarno suludo. Tu govorite o zvaničnom Beogradu ili vlasti iz Beograda, je li tako? Moglo bi se reći. A kako vidite odnos Prištine prema Srbima sa Kosova? Pa on je bar otvoreno katastrofalan. Nije ovako skriveno. Ali nikakav problem nije. Vidite sad, vi ovdje imate s jedne strane, kada se, to je dogovorno predavanje institucija, samo što se pravi galama da oni to otimaju. A to je sve posljedica dogovora. I sad ovi u Prištini igraju na kartu šovinizma, a ovi u Srbiji igraju na kartu samoviktimizacije. A u stvari niti je ovaj heroj, niti je ovaj tamo iznenađen, nego su sve to dogovorili. Samo što je lakše i lepše da to Albanci urade, jer onda za javnost su ove Srbende ostaju Srbende. Potpuno besmisleno. A sve vreme, kažem, kao posljedica su zatrovani odnosi koji za 25 godina ne mogu se odtruju nikako.
I mogu li se, šta je recept da se otruju? Kako? Ono što su neki Mada niste lekar, ali Ne, ja šta imam biste predlog. prepisali? Znači, moraju se načelnici naših udruženja naroda i naši direktori nacija i da kažu, gospodo, pomirite se, dobit ćete batinu. To je minut posle. Tamo posle da narodi se pomire kad se dogovore. Ali kako kažu filozofija? Kaže da je politika je nauka odlaganja rešavanja problema. Samo se tako doživljava. I šta je vama Kosovo danas, juna 2025. godine? Muka, malter, lepak za pločice i postavljanje ordinata. To je za ovaj vikend meni Kosovo, u Dedinoj kući. Koja se nalazi gde? Sredska. Sredska samo mi kaže. Centar. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Bio je ovo Nenad Todorović, pozorišni reditelj.